Syalom, horas di hita saluhutna, angka damang dainang, haha anggiku na huparibot di bagasan goar ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Las rohanta angka amang inang di partingkian on, di bagasan las ni roha nang hahipason sian Tuhanta ma hita, jumpa muse hita somal di na mangguruhon endenta tu ari Minggu di tanggal 22 Oktober 2023, masuk ma hita tu Minggu na pa-20-hon dung Trinitatis. Jahowa do mual ni haluaon, Tuhan sumber keselamatan, i ma topik ni minggunta angka amang inang di Minggu na pa-20-hon dung Trinitatis. Tagan so lanjut hita, unang lupa hamu tekan ma jolo tombol subscribe, like, comment, share, aktifhon hamu lonceng notifikasi i. Taguruhon ma na parjolo sian nomor 18 ayat 1 ditambai ayat 4, sahat ma i tu ayat 5. Hami RT Boru Simamora. Ungkap bahan na uli, pogos ni Debata pe, ai tusi do Anak uli, ganup jolma pe. Na paduahon angka amang inang, tauduti sian nomor 501 ayat 2 dohot 3. 501 ayat 2 sahat tu 3. Nomor 434, tibu-tibu di Toba pe. 434, ayat 1 dohot 2. nomor 527 ayat 1 ditamba 3. Saluhut na hutadingkon, ala Jesus Tuhanki, tung bolon na sian toru, ai hubereng Kristus i. Ditadingkon dongan ahu, ala roh Jesus. Ale na sumurung, i do na manjangkon ahu. Laho jonok do ajarhu, lamlamot ni arihki. Tung sanga do rohangku mandapothon surgo i. Ai di surgo i daoku do angka ngaluan i, dohot huta na badia, sonang masuk ahu tusi. Suruan na dongan ahu, ahu na dongan dison. Malo ma diboan Tuhanku, molo sirang sian on. Lam jonok do ajarhu, lamlamot ni arihki. Tung sanga do rohangku mandapothon surgo i. Na mangihut sian nomor 543 angka amang inang, ayat 3 tamba 5. 543. Songon na tubu-tubu angka amang inang ate. Hamu na jolo air putih angka amang inang. Sian nomor 543, ayat 3 tamba 5. Buni ulang ni tondi, patiur rohangki, manang dia tu Jesuski, sinobus jolma i. Na mangihut angka amang inang sian nomor 385, ayat 1 dohot 2. 385 ayat 1 dohot 2 angka amang inang. Jarang-jarang sai tandahon, kebetulan na di huta on angka amang inang. Boru ma. Na parpudi angka amang inang. Mantap, mantap ma laguta on ate angka amang inang. Tabuka ma sian nomor 680.